Ẹ kú dédé àsìkò yìí o, ọmọ onímọ̀dé yín náà ni. A ṣì wà lórí dídárúkọ àwọn nǹkan àyíká apá kẹta. Dídárúkọ àwọn nǹkan àyíká apá kẹta. Kí ni àwọn ohun tí a tún lè rí ní àyíká wa? A lè rí ojú, ní àyíká wa. A lè rí adé ọba, a lè rí ní àyíká wa. A lè rí ọ̀gẹ̀dẹ̀ tí a máa ń jẹ, a lè rí ní àyíká wa. A lè rí ọba aláyé ní àyíká wa. A lè rí ọ̀pọ̀lọ́ ní àyíká wa. A lè rí erin ní àyíká wa. A lè rí ìgbín, a lè rí ní àyíká wa. A lè rí ẹyin ní àyíká wa. A lè rí ikán, kòkòrò kan ni, a lè rí ní àyíká wa. A lè rí àgbọn tí a máa ń jẹ, a lè rí ní àyíká wa. A lè rí ẹran ní àyíká wa. A tún lè rí ìbọn ní àyíká wa. Ẹ jẹ́ ká wo àwọn nǹkan tí a sọ ní apá kẹta yìí tí a lè rí ní àyíká wa. Mo ní ojú, adé, ọ̀gẹ̀dẹ̀, ọba, ọ̀pọ̀lọ́, erin, ìgbín, ẹyin, ikán, àgbọn, ẹran, ìbọn. Ẹ̀yin náà ẹ gbìyànjú ẹ̀ wò.